Talofa lava. Se whakaikai e kuka ko live lea pe a mai a. Talofa lava. Ya le kau whakaikai e kuka ko live lea pe a mai sori. Waro ki ngā inga, o mele ingaro ki ngā inga e live e fiu e upload so le YouTube. Ya koe whakaikai aku. Ya lea whakua, nei runga la wala, whaspisi la wala, taimin nei, o whasolo atu la afa le tolu. O le afa le tolu i la uli Malaysia. Le ngau sau i o sau i koropula o ofo makakongi ngai e sui i farsu i sui. Ia lau maule vango e whea ko skako live kako ka whao koi fo i smako kamai city skako smako kamai city ngai Malacca i Malaysia. Ai ma dia di ngai news whaala mata o maua mai fo i si tatou atunu. Ei ma dia ya ma lo lava lo sa ile na yaso ma lo sa ile na yaso iona tiute mo na feau de na yaso ma lo lava lo sa i mata watai ya fatalo fatu nai wo ma pa anga o long fai ona mo mai nei live ya live fatai tai atu i nei se mato pitonu ma dia ngai news mau man nei aso Samoa ya o te tartonu sa mau se tau whamani nonga iai i le turai mai o le whamasi nonga le nei aso e ma dia ya sao le lava lon sa i ya ma tato tu pe lu mole tua e fa ali la vale tua le mio tonu usal me kong wa le ma kwa se ya se ile wa ola ya tato fa tatali lo la ya tao se ya ilo male mau le bona tato fa tatali ai Levon tato fatatali il molimau al tua fine ya Marie ya leala wa mau mai lipoti latest reporti o te tatonu maua uma le to malu mat pa io so tato atunu ia tu langa le wa yaile ia le tawar manga fo your famous nonga le ne yaso ya ele whamtalanga mua Marie le na ia tau tino ai lava e sao moni mawhamaoni mea ia sa ta ua e Samuelu i lana ripoti whamatala uma le lanu o lana pasita ia whamatala ma whasino le mea sa lai Yai pea sa aisa sa yais fafanu pamasino na sa fasino ai tamata e Marie ya le mea sala tu ai la pasita malantamo Samuel ya famanino mautino famaonia sa lava ai ta vale sa lava ai fo i si atali i atu au i sa vali mai le na po ia nama tua e tailo ia pole ase la ngona i la tona ia tono le famasino le naso wa o le upumoni lava o le moli mau lea ua lembo na tato fatatali ia mantua foi o Marie lea sa mo lia leo i tua inga ia sa fai ai tua inga ale le uso por tama ia por le tali ia Samuel ile
Lave lea ua lau vivilu ai I le ngata I Samoa atoa a o le lalolangi atoa lea sa molia I Marie ma molia fatasi ma le usa ia Samuelu ia ma le masiona anti a Sivai ia e petai ane ia ua iai foi nai faungs a kamo calm scene kamo calm scene malanga vaenga lea na whapea na sui ai le moli mau o le tamaitai o Marie lea sa o le upumoni o se polenga numero tasi lea sa iai tatu tangata I le whalavlawe nei ina ua whamaonia mai ua sui le moli mau o le tamaitai o Marie petai o le aso la na nei today in Samoa sa tula'i I loa le tamaitai o Marie I luma o le whamasinonga I totonu o le pusa ia fo le pusa le te reo po le pusa le au kire yo au ia kongas whamasinonga lea la na whamanino mai loa na nei ua tā utino e tamaitai o Marie le whamaons kere lopo ang langonga a leo mai latou na whauina le nei whaia nei whauwhaunga ua whaina I fua le tamaianga o sinei tamaitai talo whai silai tite o sinei toa fine po sia fine ia aua avea lava whainga whati a polo ma mea ua lamati ai ma whaina ai tamaianga o sinei a fine ai lai titi lava lona siona na ina tausanga o te ofa uia I nei malo le malo I le latou lea lolofa I latou sila atu o te rangona I latou e ina latou whanau teine ai peitai ua avea lava le malosi o le ti apolo ma le malosi o le tupe ma whainga whaapolo kiki ene lea ma palpala ma mea ua latou so na whaia I lava nei mea tu whanua wape nei I sia alo tamaitai o sia tātou atunu mana tua foi o le tele o whawhita au le tupu mai sia tātou atunu e ala I sawanga o tina matamaitai ia o lewa ai atu e Solomoa I nisi o malu o le a o le tua ia umale matanga luenga a leo ai o nai mentimentia le la vea ile calm scene malana keng o nai tangata ia o lo whaia nei tu ainga whainga le alofa I alo ma whanau o nai sia tātou atunu ia lea o lātou whawhauina nei mea whape nei e lea mpalpala hawha ina ai tamali anga si nei a whawhine ia lea la ua tautino e Marie luma whamasinonga e moni ma whamaoni mea malava sa moli mau iai ia tamaita I o Samuelu ia ngā kongo a kawha pinko le pivalu a pinko lo malmea malo atu whatalo whatu e whainga tāo ona o I loto suafa ona o username e leo mai e to suafa o lo te lunga wala ki o mawa o sisia long way down my lord saifua the greatest my lord saifua yeah al mema lea al mema ko oto mas latest news my Samoa ale mema ai tarsanga le ole me pito silina ma ole me ale masani ana faila tala masani ang faila kala ole mole ole kingang sila fia eni malu ele o ami ton bo matua I leto e fefe ne tangata e matua I fai lava a mio pio ona ole tau puni ina o nisi o tangata tau whale tonu connection I langa ole
awala fa malulu ko foi mai kongule le malolonga 5 minuto ole kaungol me nga o mea maua so sanga o mea maua o mea iloa kuai faufaunga a leo ia afia kongol mea kadia mari ai fa kwali anga pesa faya tu se leo lo ia te ia o masar salo lo ia ina ua fafainga ta Marie o Natali mai fasili Tali mai fasili malo Chris fuioa fale apa malo lava malo soifua ole mai tau fa masina ina o mai amaile a foi le malo longa 5 minuto sui le Talia Marie ma ua vaaya le folinga popole ma le mautono o si mafine le anafsi le KC Marie sa fatonuina o ese leo sa fatonuina o ese Boris man Tali Marie ioe se tato va ai la iai se tato va ai iai ele matua ile fefe o Boris man so le te ofo so le o ila to ua ave iai le falpenga o malu le malo ayo tato tangata Samoa we o lo o tausia mafa malosia le tula fono o tato va ai wana o mea pi os wana o mea pi os ya tato mea yo tupu mai fainga Paris malo lava Paris Samoa o le upumoni o le ibas fulu pasene o malo iso tato watu no o loo whaatino ino la tau tiute male wha maoni o le upu moni na vale na wha maoni to tele lava malo o lo wha maoni la to vala wina petai o nai vaenga ia ai maisia vaenga leilunga ia o ila kounga le makua mata utia le lato le fefefs nei maeng stalo fai ofo te ofo fo e vaia tu mata o stofine a Marie o toi fai tu ane tu langa vapea ia o ina tato mautino ai ua kiuti lala ko i lato mea o fai ua kiuti lato i lato mea o fai ua lato mautinoa le pi o le lea mia tonu o lato ngaluenga o lo fatina ina ia tau mawhai e lava e pui se tangata au ke rei lopo e ngakare pui ngi ngaka sore ia o kar kongu ngau kou kar kongu kou boko i kea ngakare pui ala wadi ia ai au tato te poles ole atu fo ile o po i lunga ole tuma o le KC le tatou po o leanga fai mai balus fulu mo mau ua maua fo i le ingoa o le afae i le tatou po o le tamo balus fulu po kamo 80s 80 mo maus ia e ui lava ina le alo fanga solo pe tau manga o le famasinonga ai tatou faftai le tua ona o tatonu lava o lona famaoni o ata tau le lea ua amata ono tatou va ai atu iai o le mea moni lava e le ima se o kakou kamofai faleanga skangaka po kako ika se skangaka ai o le mea ta ua le kamwhakaua ngako o le suenga por sueina o le amio tonu malo Joey malo lava vaftai mafta mai junior country
malo lava whaftai e whamarulu atu pia whape le mau atu lo swafa le anga o lo te ilunga o le awala anga i atu le aonga mo tapenanga o mato tole ninga o ka se vevela o le la sole makua ile a apa le e malulu ka vale sole ia se va ai e o le e o ka vale ai af e silia ya ku la lo famala marka va o makua vevela lava ai ia na o nai me malia na e foi e fatto file mu e foi tato malo longa ile nei aso a ma dia tele ia tato tapen pena tai aula le fa moe e tatu la ia ile tamaita ia Marie ma fa wa ile na mau le ala sa ta ofia do alfa masino le oile ele lo ia porque si ale tu ala vaenga ale fionga laudir malito ya ma tarsanga ilo fa uma ile le famasngonga ngi yaso ina uwa aya folinga popole folinga fefe o telangona o puipuinga fo yo fionga famasino mana fionga le iloya ile sanga le mu o le tamaita ia Marie ne wa ia lato feutana inga o le whaamuta whamasnunga ne yaso to e whaawawa tae au ai o lea o le a le to iai Marie lalo le wawa ainga leo pei o le mea sa iai ngā ko ngā Chris pengi sue ngā kala me le ngā whai malo nam neta malo lava nam neta malo fau malo lava soifua peso ngā kala a leo ia ngā whai ai mangi lako ngā ruenga ngā whai au makua i whaama o ngia mai i le ai o ngi lako suenga mau maku ngā whai sole o le upo mongi au kina i ropo whenga leo mai ngi ka kasori o le mea whai lea la inga wha apea mtanga ruenga o leo ona o nei tangata e le lopo whena mau mai e ila tō whailonga ia o le ale aisa ua ia i le nai tu pau le mea o le tu langa se peia no whai atu i le tele o taimia ke lo kaiming whai aku ai po le ale mau lunga ua o onga mau whailonga ai a ele wha maongi lava o e ia e whaile a mia tonu, whatino tiute, maala o le tūla whono e tau ai. E mai mau le kaimi, e mai mau le kaimi e a foi. E ka whaalangi mai ai au whailonga. Mea foi nā e le so na o tele sa tala i tūlanga o qualification na nai malo le malo, o te langona lava e le leia o onga sa iai o te ilonga foi na qualify i tūlanga whaale malo ai peitai o tūlanga ai le tau te vai ai o le wha maoni o runga lava oe o lau pio ma lau wha maoni e pa u lava i lau ulu ai sea e ta vivili whaatasi lor ti a polo ia malaunga luenga ia o i nā la o le a whaatia e le whainga malanga i tiu te whaatino e mai seolo wala au ina malo evo lave ta lofa lava ta lofa whaftai lava mafta mai mani sa sa o le rei yo fo vea koe le asal fai vai le asal masalo ali mani o le manera o le tupe e le lei ai a whati a poloa lo e tātou le whaongaina o le malosianga o le tupe e le ai mani mea le lei e tupu mai ei o te longa e le se tātou ne lalangi e le mana o mia le tupe na fuen tātou wa onga to e sua tātou ngā ruenga ia o le tupe ati na e tātou ainga ai a whaonga se loa e le tangata le mea lea o le manera e whai ai winga whaalatua o winga pio e le lea mapalpala i o i nāla
ti a polo I lo tupe. Ya, lea lau fōninga mai o le toi lalo te mai ta o le ale toi ai Marie lalo vavainga leo pe ona masa nyai mantua foi o Marie sai lalo vavainga inisi o te mai ta leo sa nofo va tasi ma lipatia mai fa mautu ma nise o leo te mai tai le mai loa le no fanga sa no fai lea la ua mai fai unga fa masnonga o le a le toi ai Marie lalo ni fa manunga po leonga malo ai le loa la po fea lea o le a fa mautu ai Marie mo le neipo au pena toi mo le fa masnonga tai au fai lava si pisi o mato awala Paul meta sia o nei mau mai se leo te o mau e vai la tutu a leo I fai special mato awala ili nei tu la taimine wa mata na ma nava ngaluenga fa solo kwa lima ya fai o leo atu ya o leo mai fo ai ya mata ngo fiele sulo la ai le manga ile vela o vale vela ya o le vi inga ile tua o no susi ya ingo le tau mo tatou o alava ia alungo le aso pe la te kaftai alava le atua ona o lo pui mai pe ia te tatou tatou no foi ua fa solo ina fa ai ua luenga te longa ke le o konga ua to manava na to mafuta mai malu to fali ai mai se lava ni sila mau stadia ya wa tale fai nei pe ya le tanga o le lima o le iva le po iva po le val in sila po Australia tu sa mo ya le la fa solo tu fai nei amato ya na la ya o to no mawas no malolonga o polu le palankeke ale matua ya fo le vela se matua tino ya ona ni potina paule mea fia o lea ua taata mai ia ata o le tau lei ua tautina le tene o Maurice e mo ni lava le la pasita malana tama zam ale mea mali ai e me fai mai Marie e sao la pasita o ko inga pasita ia malelango la pasita ka o malelango la pasita fasingo mal menga ngala kuku oi ia na la o te ale fitu ina New Zealand te fitu ina New Zealand oi sao langa le o suile kaimi olonga winga la e kolu kula ya masi kolu pe fai kula ese kako e va veoko ya me sini foi pau al me lo que fie do po de alango pasita kwa nga lele ka u mai Emory ai pau me o que fie do ai se o ko we do alango pasita e ka u mai sa de ya pone a fo ko inga pasita longa winga nga Maria masa malai do la pasita ya o se tala fia o te langona o se tala fia ma le fa ma le lotol nei ele tapo inga se tato tunu e tusai ma le nei mata upo a Vito tuia o nei Malaka I nei Malaysia pea ma le lua I tu la mai Kuala Lumpur lua I le toli tu la mai Kuala Lumpur o le ai mai Malavalele I Kuala Lumpur ko sa kaungu mai Malavalele kele ngai Malaysia I o Kuala Lumpur yang ko sawa le try mai dola I ngai le lua le toli tu la o le mato stete pitosilia le na lai titi yellow oi sama la le pasita ai le langu muanga sa oi vao le no pe langu muanga le langu pasika sole joho sole malo e valave
Ole pasika Mr. Bean. Oi, el kuai ngala so le au kere iba aya u yes pasika Mr. Bean. Sole, ngai kai ngai choho. Sole. Ia o choho ole koru kau sanga pole ova male koru kau sanga sa o mau isa vangoe valau dia kumaya o kera ku faya o ngai le au ole skeke choho. Ole ala me ngai fai choho ali Joey, visango fo mau o au kere o alu ilalo se visango fo mau. Olo te alu ilalo spouse visa because ole makua fainka aso. Ke whakali mo se mea ole sfuka o sanga manese mea. O kere o manga o au ia o ke ese visango fo mau po se manga o whangongo ka inga ia whangongo ka inga ia e o mai a whingaruenga ngei ia e koe fo ia koe Samoa. Walaka mea kai me koe fo ia koe kamae e whamo popor ka ko polo ke kimirionga. Ia pe a tūrai mai le tatou red corner. Pon mea tata puai. Le koe fia Samoa stamaro. Vito Tuia, private contractor. Vito Tuia, private contractor I Félia. I Malaysia po. Ia lewa te titi lava tonu o te la onga. Ia pe ole mawhai alo fia laiva koe. Kalkalangoa koe niso vaenga ua iai le whamasinonga ia tato tapua ia tarsia ia le aso tae au a tonu e maua mai ni se nisio o tala le lei ia ai pau al melo whakakali kai me e ku orka ko ulpos kai me ku orka ko ulpos kongo ia tato vataltali ropo le al kamo valus fulu uma nele fea maina o ma nele fea rai fula Maria me the truth to the lawyers, thank you. Ke rol me mali ele o fiu e va ai nge so kailo e pesa ko mau ai lungo le o YouTube o fiu e fa karkani mo va ai pe o so mai se live ka ko kama o fe danga le o kama nga oi venga lo ka ngaka lenga singa swau I New Zealand ya pesta ya feta. O fiu akadi ali sanga ya sosor. Ya se iva ai ya nei tangata mo le faitala fa tupu. Mo le fa longo kwa la oso e au noa mas ma fau e au noa mas e alu le faini sa I linga e fa maonia enia lato matau. Amo mole ngal falonga kwa ya mainga oso falonga kwa ya mainga oso ya le lo ala pole ase singa yo ingal mafine a maina tu sai mali potinen fomen nei awa teri falonga tu lavo fai mesani li potene wingale ya marita ilo te ua ya le ua o mai tona le aonga naso antone se mato aonga o le kolisi nei o le it's a international school. It's like a private school. If I sit le ala wanga ia kuanga all malai. E paule me tau fale tonu ia tau fale tonu laina. Tau fale tonu le laina I fai le tule la tuai ai o kuloi all malai ia feo lolo. Ia paula nan mea ole tusa o lewa ua tali uma fesili sa tato moi mitimo tato fatatali ai ole tamaitai Marie o lesila leala tato fatatali atuna iai ua tuai na oso I lungo pusa o le suna ia valus full moli mau
Ale sina ia pou bos. Sei fai po fera na fia asa le masani na fia asa mai ai. Mai lava le amatanga se sueina le nei mata opu. Se ia o mai lava le taimin nei. E le fia to ilalo nei tangata whapene. E le fia to ilalo nei tu ainga tangata whapene. Ia lea ua tato whatatali mai se o tato moli mauina. Po lea sana... Po lea fuinga yang ngaya mulmulunga veve. Po lea fuinga yang ngaya mulmulunga veve o lea saue. Ma maua penga whaape ma whai on na live mai ia tololo wina mata upu tono le whawhamasino ia ai o le mea whaftai ai o le vave o le sau o tato ripoti mai le i tustala sinia ia o mea ia ka o tustala professor Yo tosi sila mai le afu le vevela le. Oi we. Vavel sau li poti mai tatou tustala ya amesene ya ole tamaita ya lani ke soma ya manisia tustala ya o tustala na. O tustala fa maunia na. Aisea. Leanga yaso atoa o te tonu i le moli mauina whaanga solonga o ripoti. So teina maina. Nā le uma nai silipuna mai lalofia oso mai lunga o le Radio Samoa. Saulola ia a mai tu ainga lipoti a whiana le... Ai... Kusa saulanga ni poki peia wa ako peia wo ngai loa e sa o umang fa maungia ngari poki ngai amai ya awal koi fa ngolo ngoi ses ai sea le ngai avea ma me kai se inga yo kako kangaka ma fa tupu ai le pole ai tato ona sai pe mo tato fa tatali awao le atoanga male sao o wha maunga o ripoti mai whamasinonga. E maua uma mai i le tamaita i amesene ia ma langi kira sama o le upumoni lavana. Awa o leo tato mol mawina e toa le aso ia. Sila fo i le sunga ia lani amesene. Angei. Yo ke longa pose me o le fiku le ongo le ngasau ali poki muli ale letes le ngasau angi. Ngasau ai loa ia talo fai ia mole atu fa malo male faftai i le malo la tustala ma se lava amesene ma lanke sama mole awa folle le taulongo ongo ma lipoti na mai niso taul manga tu ole whamasinonga ele ngata ile nofo sila fia ole mamalo si tatu atunu ile neila lo langi atua ia mau ai fo ina i vaenga e mau ensfasoa awa le upumoni sa o apea na faya ko makole au fai kala ese la kuskala ese la fai kala Usa ko akira ko views ngai le Radio Samoa wa laki savia sa ole upumonia mani sau mani malo sai fua ave ole la woi tai mana yele ne swafa ave ole la vasi se mai ave la vasi mana ya swafa le ave ole la sorry ya te whalolongia lava la fionga ya li atau savea ona atau sila nei whainga orang pokalami e pingi sao e sao ele ia paule me pole ia ele se tatoa ia ele Radio Samoa ai paule mea
e whapole nai, inai te ua wala paka ia i fua ia le au nganga le Radio Samoa. Karukalu ele le kuskala le o maina. Ya. Anga wa ula pule o le vankuli whakea. Ia se ilo ila ia po whemela alu kui ngi fwai. Al po kalami fo ile o le fonga mua. Sama ngai ya al po kalami e selo fia iso uso ya Francis a. Au kere o koe fia kere koe fifa o ya uia. Ko kere ka ia mafua mai lava ya maina ya ele taia ele afia i fuata tu ale uso ya Francis Yohane ya pole fionga ya fonga mua ai wala paka ia talua ia tustala le a kongwa anya lanto langi tafa pota le ilipu oka mkau kia se au ku fape nga skenge so fasens e mana ia mata tene Malaysia na ilo fela o tos fape na sto fine so tangata lava ia lana e lava na vaivainga e vaivainga tangata fape ia kanga yo la sao ia pea no fai atu. Ole manusi anga le ole tupe a olo ni fate volo e tatou le tupe ia le aise me fai e fiwa e tau fai atu e sui ai a tangata ia e taitono ai le amiotonu ma le fai o mea sao se o mea anga o tupe ia kailo iai a fa pea fo ia atonu fo ia ele tele sele saktala ia na mai nai lona ia mauna vai inga pe ai Paule al mele inkala ngo ku fa misinga ngari nga o fai mai kala ngo le nga fa misinga nga o sanga fai mai ka kala sto fina mai ia lava pelon sai lava pelon sai lava papale ia tatou ta ia lalo pele ia sasa umani malava non sai tatou tapuai le leo tatou tapuai mo tatou pata oto taul manga o le famasinonga ia pole asi tadi tu ina mai ia wa tatonu lava ia ua manino mai ma ua tata mai ata tau lei ai tatou on sai pea o le upumoni o le lei tatou mantua foi melo le karonga kapi moro karonga kapi pe kale afrika longa le limas fulu la ka au le penga le lima pes fulu le si au ele avele ma me ala ka ko fia i mo ka ko confidence ola ka ko maro ka longa Fako ai lo ale au e malo il fa il mulmule la folie fako ai lo ale au malo il kaime il fa il mulmule la folie ya malo le stamma so ya mawata ton sai mo tato no fotalo awa ele mai lo foi po anime ola la tupula sa tao la tupula sa tao ya si la mai e se manto malai le nei al malai soka le yai fafo mal malai afeleki e yai le malai afeleki piko o au le anga le pau ko inga malai vanga le fa ngai olimpeka ya malai la kapila le ya atau sila mai pe a faito tele mawina la lai mua sa watu por masini ante atu nei ato sila tu le fale la tu mai o le la kango sumba tu fale la tu mai o sawa yala ia le lainga lea sawa ya se yo o mai le si fale le tu mai ya o le swimming pool le na o te mautinoa
ole swimming pool pito sili lava lea ona umi. I so o se kolisi I to tonu o le nei lalolangi atoa. Tolu se lau mita lo na umi, sau mai o tolu se lau mita lo na umi, swimming pool. Ia a o le vao fale lai, tote sisila tu iai, o lo iai le swimming pool, o le saisa, o le swimming pool na e fai ia e fai e tau vanga mako aonga, inter-house, a le swimming pool lea umilia. E fai ai test tamaiti a onga o le au form 5 au fai waso e fai lako test ai le I o ese male a onga e le tu wale a onga e fai lako test kusa e fai lako test pe kusa male afe lua se lau mika e tau ana complete e le tamaiti a onga tu tasi ia e tau ana pasi lau test ia o le sila tu mai o ia o le swimming pool la 5 mita faita ia tauwanga almatoa onga inter-house ia so goi male gym le si gym so tio ia o so mai o le multi-purpose hall le onga e fai tono e malai basketball ia store ai ia mea ta alo uma so stalonga ia malai tenisi ia a tua o I la aula sisila tu iai ia o iai ia fale no tu mau ia mapotua onga e mamau ese mai lavala ia malai nei ela ole tu lai 5 e mata ia sports kusa le 5 le fiafia ngai a foleongo o sport hours nga ale aonga o le taimile nei o le malo lo tamaiti e tu ua le lua le ato e lua le fa tu ua le lua no mai lo faila to malo longa ai foi e to tele ni se o fa na lo faila to extra classes faila ko tuition mai I faia onga mai fafo le ato si sila mai pe le swimming pool tolu se lau mita le umi ja alua toi o tolu se lau mita le umi masangi ho yango fe ausi I fa maru skingo ai ia o nisi na o ai o tonga tu nei le matautu ko sa le ua kakarangoi I ngai news mali o le famasngonga ia le wan wako ai foi mana ia se singa ele ngatai a se singa tele naitu o le city ia a tonu sa tomal mawino mai pisela wala ia fanga solo mai I lo toala onga ele wo mal male a onga a lo pisi lava se o sora le e mole vau ia mo sesi o ele I maua ia ua a toles full marfitu tau sanga o au mau I nei Malaysia fitau sanga sa o sau e tono Malaysia inicia vanoa fa karate la kapi I lo le por calamia se mato kalapele o malisi Samoa tolu matou sa matou o mai ai sa iai foi Samoa nei I vai taimina o le silas keke mako mai mo fa mau ku ai pea mase ko ki a fai ku lai ke le valele o le sis keke sa mako fa mau ku ai ia pe kai sa mawalo vango I ngai sa o palai mai ai ngai le kolisi ngai le lua fes full mal fa ia o a makai lo ngai kolisi ngai le lua fes suma 5 le ala was full ne tau sanga talona
o whaiaonga tonu o le kolisi nei. Ia o se me bitisilin tāua o le taimi o lo langa la kapi o lo langa alo. Ia au e fauna o le wata tutere mai lo me tupu o tatu tangata. E se manua la vea ia ngatai a ia se me i tatu. O le meta ua au e ta alo e tawana whainea suisuenga. Whainea wa onga whainea suisuenga e relata nga i le taleni ni atu fifi ai. Pe yo ngai tau whainganga sa au tau whai ai fōi ina ua o mai Malaysia. Sa o toi fōi atu i New Zealand mau ta alo i lau kalapu o Auckland Maris. Na la vea ilo tuli lua fe malvat o toi fōi mai lo i ngei o loanga ua wa whaina alo tuli. Ia lau ka alua whako alua nge kausanga kalunga ngari kaya mai me kau kalonga me kau ka alo. Ia kai mianga nga makamainga whainga suisuenga tulanga e relate nga italeni. Ia lea nga apalai mai lo i ngei. Lua festival fa manuia i loa ia lewa sfulu nei tau sanga talua na whaiaonga tonu kolisi nei. E tailua o ia inga o konkalate, e tailua tau sanga mwhafou. E tailua tau sanga ma review lau konkalate ma toi whaile ko le pulenga le aonga e review ai ia le performance mai le lua tau sanga. Ia le ala ua le sato e whafou e lo konkalake kausanga ngei. Kausanga ngei ma kausanga lea. Le wato e le sifuru tau sanga. Le awa e wha moe e lei motinoa au nai fufuanga e wha moe po le tausanga mulmuli tausanga fou ai toe kwa waku sa moe kosin kalo ia langa e lei fo ile whanku walau ar kauri ele ngei malo langi tafa pota ia ole au kalepe ia a time nei wa kai fa fionga fonti uri don tofin te o tato mo wina hoi la ia na sau o tato to ino tu risi na la sau ia leanga o le mea ua leva no tato fatatali ia mai tato Samoa ua a toa le la alu lua tau sanga o whapolonga lava si le uso ya Samuelu masona faltua i tono falpuipui soli tu la fono e soli tu la fono awa li poti ole molianga le moli e defamation ia alea tato te kongo o defamation o lona fasalanga pe ama tolu masina falpuipui lo tolu masina falpuipui tato ato sinsila ye nei whainga le alofa lela alu lua ta sanga il falpuipui o ta ofi au noa ma se mafu angata tau soli tu la fono whainga le alofa whais nei uso ya Samuelu talo whai so le siana whanau te ofo whaia uia nei malon malo peila to ele aini e la to whanau ia olo sila la vale atua sila la vale atua i tangata le alolofa e whawhiona la to expect le alofa mai o le atua ati la to aile o alofa i tangata na whaia le atua ia ole peia ole upumoni e te tau lava le tae tua le vali o lau soli tu la fono lava male mafa fasalanga tauna a tatou va ai tu ai ile moliangan molia ile uso ya Sam o le defamation de la alu lua tau sanga o afoi whapolonga pea sine yalo se tatou atunu i masiona to lua i tono o le whalpui talo whaesol talo whaisian whanau e la ngona lava le e malong na ngona le o tia loto pea mawhau atu se la to whanau po wā mai po pe whawhea mai se la to whanau po wā ni la ngona o ni nai whanau
I le tuua ai e matua o le mafutanga mai le nei le la alu lua tausaga tuua e nai whanau e la tō matua ia e langona foi taita ia i lota no foi nei misia na o ta matua misia na o ta ainga o langona o mana o mai ia te ua ia e tu ai ala uia o matua ia o nai whanau la iti whanau o stama o te ofo sole o matona after mai na fia ipo ia oi e o te whai a pena sia te te o maina sole o maina lau fan number 1 te mantua tau sanga Januari kau sanga nge ngo koe sau o ngo la kukisimas ma whera ima puen ma ka maskenge ngal malewa dili au te fia kera whaonong wakalu al menga ma lepe mai kako vaenga ia oi ngā fo e loa kaka e loa ele mele kua kaka ia tatou lava na o le atua silfia la mia tonu ma le sao ai e le whaapea o le atatou tua o ma me le atua o le ae e iei tatou mawhauwhau sa tu ina mai le atua tatou mawhauwhau whawasenga inai le lei ma le leanga o le sao ma le lei pei foi o tatou tu ina mai le atua nei lau langi e whai e lau filfilinga e whai lau filfilinga ia po le lei whan mai asiaki vanga le whai eiku wow le iloa se mea po le lei po le leanga wai sole e foi kakalengo ia whangu li mongi ari malo lava soifua malo lava le tole vabe o le alu tosua o kinki malo asa ili malo ia malo lava whaftai o Niko lalo fau malo lava Niko langi tafa pota ia malo Joey malo lava kama foi lo fangu uli mongi ai malo lava on sai ia o te doa le afa ngata i le sato tato fasoa na walaka mai foi kai mila sauni at foi e tole ningal fa nau ai ava ai atu i le velo le la le oia we o le lua malulu ar kali o le lua man mai mo pe mo fong o mo nge ya kala ka kali ai talo fa amelia fa moana sole esel lawi lord so afane o amelia fa moana lango malosi se tato ai ngofas e fai o le radio Samoa ya le atau savea ya o pokala me tauta ya sole ya o Mr. Molly o natu makota mal fale o sole malo lava media fa moana malo lan sai fantalo fatu Miss and Mr. Augustino le ai o telenofo Samoa te nofo nei whainga luenga nei ia e whai amalu atu e se atnai ainga ta whaatu Samoa ia o te longa o la whangata i stato whamalulu atu pia whape e se upo le tatu mali e to whaafonga ia whamangalo mai au auna i o tala tatali e nei aso ia kau testa koile live o tama whai e whai se live sole le kele vol pepi oiling e Lisa kele pepi oiling e ai ala fa muta tato sami fotai au poleani ni poti mai Samoa ia manisi foi o naimta upu o te loa o ngā tato fasoa ia la tato fasoa i foi tai au ai talosia ia sao le uploadinga ko le o la live le so kinga inga fai live so le fiu e wonga kango ko ti lead so ia manuia tele le aso ia o tau whawhetai tele laval mafuta mai whawhetai le mafuta mai whawhetai foi le tai tolo ina mai o nei aso vevela tusa o leua whai ma whamalu si au i sa uni atu i tapenanga tolo e ninga nei whanau whawhetai whamalu si au mai whawhetai foi whati le
Whamanuia tele le atua tātou mafuta tai au. Like, ma share, ma subscribe ka ko channel. Pe a whai ke le subscribe. Ia ngā share kulola i o ka ko channel. Tātou toi whelua i whole asa tai au. Ia vai vai tātou alofa tele tua sao. Whaftai. Ma lo lava. Alofa e vai tātou. Whamanuia le atua mai a Mussolini. Whalpenga ma nele mai Malaysia nei. Fa'asoa.